Pilih siapa coba? Kalau- Bintang nggak ada yang kecil, hah? Ada. Nggak ada. Ada bintang yang kecil. Ada bintang anak-anak, kagak beken. Iya kan? Bener. Pokoknya lu balik kagak ateng. Nah, kalau di penjuragan kan mau ikut. Ikut. Juragan kalau ikut jadi lu jadi apa yang pantas? Ya, jadi apaan? Bedug, bedug. Hah? Enggak. Kaleng, kaleng. Kaleng kerupuk. Oh, kaleng kerupuk. Lin mana? Lin mana? Lin yang musuhnya Yoko. Itu. Jet Li. Jet Li. Jet Li. Jet Li apa Jet Pam? Tampang gua rumahnya kayak jenggot ula. Jenggot naga. Jenggot naga. Itu silat. Iya. Bang, bang, bang. Pokoknya mirip gua udah, pokoknya gua paling menang. Saya mirip siapa, Bang? Lu. Wah, konyol. Itu kayak konyol hutan. Tebak, tebak. Tebak, mirip siapa tebak? Mirip siapa lu tuh begitu? Ikan lumba-lumba bukan? Gimana artisnya mukanya begitu? Ateng. Siapa? Ateng. Ateng. Itu yang suka di TVRI. Yang asal minggu. Ateng apa mulutnya kayak jambu? Ateng yang jadi bagong. Iya. Gua baru inget yang tiap minggu keluar. Oh, bagong. Lu mirip Ateng. Ah. Ya tapi mukanya sih mulutnya hampir sama. Cuman awaknya lu kalah gede sama dia, Mat. Hah? Lihat gua dong. Iya, Mat. Pokoknya kalau gua aja udah mirip Ah. gua paling menang. Pokoknya Mat lu, Ah. jangan kata kalau ada pesanan lu gua bagi. Iya dong. Gimana, Mat? Hah? Kira-kira romanya gua kalau pacaran si Lin sama siapa pacarnya, Mat? Yoko. Yoko. Lah masa si Lin sama Yoko lah ngadu anggar. Si Lin. Wah, kan? Keren kan, keren kan? Ini apa lu? Jenggot naga. Ke Cina mabok lu. Kan kita mau kontes bintang, jangan bintang film, jangan sampai Kontes bintang juga yang bener. Lu kalau begini Rin, mendingan gue berhentiin dulu, Rin. Lah, enak aja. Alis lu pakai ke atas begini kenapa? Ini bintang film Tiongkok. Hong Kong. Hong Kong, Hong Kong. Siapa? Bintang film Hong Kong. Hong Kong. Lu siapa? Si Lin, si Lin. Hah? Si Lin. Lin Kampai? Lin Kampai cucunya Nona Gemuk. Bukan. Ini mah Hong Kong punya silat. Lu kayak silat. siapa, Man? Silat. Ateng. Hah? Ateng. Jadi bagong, bagong. Lu jangan nanggap begitu kayak kera. Lah kalau mau kayak kera lu. Habis Mamat memilih siapa coba? Kalau- bintang nggak ada yang kecil, hah? Ada. Nggak ada. Ada bintang yang kecil. Ada bintang anak-anak, kagak beken. Iya kan? Bener. Pokoknya lu balik kagak ateng. Nah, kalau di penjuragan kan mau ikut. Ikut. Juragan kalau ikut jadi lu jadi apa yang pantas? Ya, jadi apaan? Bedug, bedug. Hah? Enggak. Kaleng, kaleng. Kaleng kerupuk. Oh, kaleng kerupuk yang dipikul? Oh. Yang sini gede, sini gede. Gede. Iya, yang pikul anak kecil. Oh. Yang belakang sonoin. Oh, iya. Pantas, pantas, pantas. Emang ada bintang tukang kerupuk apa? Ada. Dan. Kalau begitu gini, Hah? kerupuknya lu berdua. Ya. Enggak. Yoko mah pokoknya kerjaannya megang pedang. Pedang. Megang pedang. Siapa mesti datang disabet. Cus. Lalu lu megang apa? Ateng. Ateng mah Megang ini, ngangkat celurit. Hah, lu Ateng megang gituan. Terus Ateng mana? Ateng nggak megang apa-apaan. Apa? Apa megang apa? Ateng kekemben. Ateng mah Nggak bukan pegang apa-apaan Ateng. Ini yang di pinggang. Yang di pinggang itu mah bukannya celurit, bego. Kan, tolol. Ambet. Wah. Wah. Ambet lagi. Apa? Itu yang kayak sini nih, yang Ah, sini Nah. pakai nih. Yang kelonong-kelonong. Yang kelonong-kelonong. Kalung, Iya, pakai ini piring kaleng. Piring kaleng. Itu yang sering dibawa tukang es yang sapi. Kelenengan. Kelenengan. Keliningan, keliningan. Keliningan. Lu mau angkut di leher keliningan? Kuat apa lu? Berat begitu? Kuat. Berapa orang keliningannya? Keliningan ada satu dong. Juragan payah juga sih, Mat. Payah nih. Pengen menang kagak ada. Nggak mau Enggak ini kagak mau berusaha. Kalau pengen menang usaha dong carikan. Bang. Apa? Diam lo. Lah, enak aja itu orang boleh beli. Enak aja itu. Orang boleh beli itu ya. Ini jual sama dia. Orang. Ini jajannya belum rapi nih. Masak gua kapan masak? Masa Yoko disuruh masak? Ini gara-gara masak. Masa Yoko masak? Lo temen. Iya nih. Ini nah. Orang boleh beli nih. Lah, masa Yoko disuruh masak? Ayo. Masa Yoko disuruh masak? Masa Yoko disuruh masak? Balik lagi. Bang Mamat. Jenggot naga, ini punya gue ini. Masa jenggot naga disuruh masak? Ayah, kuno. Wah. Gara-gara Saya sudah sama Bodong, udah pasang poster yang untuk itu dari Bintang, Iya. juga udah yang daftar juga banyak. Jadi kalau memang udah begitu, kita tinggal tunggu nanti bagaimana pelaksanaannya. Jadi kayaknya bagaimana tanggapan dari masyarakat tuh? Wah, antusias masyarakat banyak sekali mau yang ikut, Pak. Setuju, Pak. Setuju? Heeh. Heeh. Pak RT? Pak RT? Makan sukro. Makan sukro. Sukro. Gimana hasilnya? Ini di warung tadi. Sukro. Hasilnya makan sukro di warung. Ini. Pak Lurah tanya itu soal itu Bersih. yang poster sama pendaftaran. Pak, 100 lebih Pak, warga Pak. Wah itu banyak udah. Juga Kalau ada 100 ikut. lebih. Juga Tapi, ada ikut. tapi yang pada ikut itu 100 lebih. Kita nggak usah kita ikutkan semua. Kita harus seleksi dulu. Oh malam-malam Pak, adek. Ada yang datang jam 11 malam bangunin. Maunya? Perlunya? Dari perusahaan Pak. Ada apa? Ya biasa dah, ngasih TV 4. Wah. Jadi rupanya ada satu perusahaan yang tertarik dengan ide kita ini. Bisa. Ada aja sponsor Pak ya. Sponsor. Bagus itu. Mungkin banyak sponsor kan mungkin enak. Jadi kerja kita juga semakin lancar. Bisa diperpanjang. Iya. Iya. Jadi sekali kasih 4. TV 4 biji. Iya, satu kali kasih. TV 4 Pak, udah gede banget. Oh. Cuma gedenya ada kayak nangka bubur. warna. Masa TV kayak nangka apa bodong lagi? Tapi gede-gede banget. Berwarna Ya. Pak. Jadi kita butuhkan kan kita perlukan 3. Hah? Ya enggak? Iya. Itu sudah pisahin. Yang satu kan buat rumah saya. Jadinya. Ya. Weh, nggak bisa begitu. Jangan. Itu kan yang satu bisa dimanfaatkan nanti kalau ada hadiah hiburan. Ini bodoh. Kalau yang namanya begitu korupsi. Bodong. Oh, Nah, Pak, bodong. Pak Bolot ini korupsi kalau pakai ditinggal begitu. Kira-kira cuman pikiran saya begini Pak, kalau saya taruh rumah saya ini enak nanti ada aja yang ngomong. Lah iya. Ngomongin kita lagi. Emang. Le, Le! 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 Udah nyaut. Le! Lah udah. Kerja disiplin dong. Saya kira nggak ada pelurah. Disiplin kerja Mali, disiplin. Mana begitu? Jangan jangan yang di luar Salah. Mana sih? Gila. Tidur mulu sih lu. tidur apa sih orang disuruh mulu? Ini jangan sering-sering berbuat. Ya. Muka orang diacak-acak. Ini bagus ada kita-kita yang nggak ya Pak. Kerjaan begini jangan terlalu sering nih, Mali. Maaf sekali lagi maaf, saya kira nggak ada Pak Lurah, Pak RT yang manggil. Ya kalau ada saya sih nggak jadi masalah, tapi kalau ada tamu luar nanti tamu lain. Saya ini habis Dari mana lu? habis buang kencing. Buang air kencing. Nah kalau kencing kebo. Kancingin, kancingin. Iya bilang aja habis buang air kecil. Ya kan buang kencing sama aja, Pak. Iya apa kalau kata li bodo amatan ah. Sama sih lu, nggak dibeanuin lu, mertua lu, lu sama sih bodohnya. Ah, Ini urusan yang mana sih ini? Jadi gitu Pak. Jadi pelaturan ini, Mali. Iya, Pak. Bagaimana kira-kira Mali itunya? Yang di Daftar. Ah, Saya daftar kurang lebih hampir 100 lebih, Pak. Cuma saya juga udah bingung, saya nggak daftar nanti warga kecewa. betul. Saya daftar semuanya, instruksi Pak Lurah juga begitu. Hmm. Nah, jadi saya bawa semua daftar kemari, Pak. Jadi maksudnya kalau memang udah daftar sekian, kita harus seleksi dulu. Maksudnya, Pak? Kita seleksi yang kira-kira masuk nominasi siapa gitu. Masalah nominasi itu Nah. Nomin, buset nominasi. Bilangin Nur. Nominasi. Nominasi. Sok tahu lu. Nominasi. Gua kan pimpinan masih diajarin.